Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Baibal relnak Titus a ngan pahnih, a hme pakhat in pariat, 11 in 14 tiang, a tlangpi, cawnpiaknak ṭha. Sihmanhsehlaw nangnih cun cawnpiaknak a ṭhami kha na cawnpiak hna lai. Tar deuh pawl kha rihai hlah u, lungfim in um u, mah le mah aa uk khomi si u, zumhnak le dawtnak le inkhawhnak fek a ngeimi si u tiah na chimh hna lai. Nutar deuh pawl kha nan umtuning ah mi hmaizah a thiammi nan si awk a si na ti hna lai. Mi congoih a hmangmi le mizuram an si awk a si lo. Nuno deuh pawl kha an vale an fale dawt an thiam nakhnga le mah le mah aa uk khomi an si nakhnga le a thiangmi an si nakhnga le innchungkhar khuasak ṭha tein a zohkhenhmi an si nakhnga le an vale bia a ngaimi an si nakhnga thil ṭha nan cawnpiak hna lai, tiah nutar deuh pawl cu na chimh hna lai. Cuti an tuah ahcun thawngṭha cu mi nih an thangchiat kho lai lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tlangval pawl zong kha mah le mah aa uk khomi si u tiah forh hna. Cun nangmah hrimhrim zong thil ṭha tuahnak lei paohpaoh ah an i zohchunh awk tlak na si lai. Na cawnpiak hna tikah lungtak te le biatak tein cawnpiak hna. Soi khawh lo ding biaṭha kha hmang hna law na ral pawl kha kan thangchiatnak zeihmanh chim awk an ngei lai lo caah an ning tu zak seh. Zeicahtiah Pathian nih a vel cu mi vialte khamhnak caah a phuan cang. Cu Pathian vel nih cun Pathian zeirel loin kan nun tawnnak kha a kan cawnpiak i hi vawlei cungah hin mah le mah aa uk khomi si awk le ding tein nun le Pathian ṭihzah in um kha a kan forh. A liannganmi kan Pathian le kan Khamhtu Khrih Jesuh sunparnak kha a langh tikah kan i ruahchanmi cu a tling lai. Cu a tlin lai ni cu nganngan ngai in kan hngah ko. Kannih cu ṭhatlonak chungin chanh awkah le amah ta a simi mithiang si awkah le ṭhatnak tuah a duhmi siter awkah kan caah a nunnak kha a pek. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan 17, a hme pasarih in pahra tiang. Atu cu na ka pekmi laksawng paohpaoh hi nangmah sin chuahmi a si ti kha an hngalh. Na ka pekmi bia kha ka chimh hna i annih nih an cohlan. Nangmah sinin a rami ka si kha a sik taktak tiah an hngalh i nangmah i na ka thlah kha an zumh. Annih caah thla ka cam. Vawlei caah cun ka cam lo. Na ka pekmi hna cu nangmah mi an si caah an caah ka cam. Ka ngeihmi vialte hi nangmah ta an si dih. Na ngeihmi vialte hi keimah ta an si dih. Ka sunparnak a langhnak cu nangmah thawng hin a si. Atu cu kei cu na sinah ka ra cang lai. Vawlei ah hin ka um ti lai lo, sihmanhsehlaw annih cu an um rih lai. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Arnak hmanh. Hlanlio chan ah Laimi nih bawilaam le sunparnak dang tuah khawhnak dingah a herh hmasa bikmi cu arnak hmanh le zinvok thah a si. Atu ah arnak hmanhnak kong kan chim hmasa lai. Laimi kan rak thawhkehnak hramthawk in hlanlio ahcun nupi ṭhit le va ngeih tikah chuahkehnak donghram dothlat dih hnu lawngah ṭhitvatnak tuah phung a si. Phundir lei ah aa tong ememmi ṭhitvat ahcun zeizongte ah el um loin arnak hmanh le bawi sannak tuah a rak si tawn. Khakha khah kan ti. Cu bantukin Laiphung chunthah sunparnak lei zongah zinvok thah, siacal chunh, bawite bawi le cakei fim tiang an tuah. Cu pinah a tuah khomi nih khuangcawi tiah an tuah. Arnak hmanh timi hi tawhfung bantuk a si. Inn chungah luh kan duh tikah tawhfung in kan vun on khawh hnu lawngah inn chungah kan lut kho. Cu bantukin arnak hmanhnak nih hin thil tampi a uk. Nupi ṭhit tikah chuahkehnak lei in aa thlau tuk lem lomi cu a nupi kha arnak a hmanh khawh ko. Sihmanhsehlaw a vapa kha phun sang ngaimi a si i a nupi kha phun nauta tukmi a si ahcun arnak hmanh phung a si lo. Biana ah amah nawl tein arnak a hmanh ahcun a unau le a nifar pawl nih an hlawt phah lai. Zeicahtiah cun arnak hmanh timi cu kan i khat tinak a si cang. Cutikah a unau le a nifar pawl nih an ing kho lai lo i chiatlei zong ṭhatlei zongah an sawmrel ti lai lo i an thlei cang lai. Thlei timi bia hi kan Laiphung ah a fak bikmi a si. Arnak hmanh hi laireltu a si i ningcang vun peh rih u sih. Arnak hmanhmi nupi he hrinmi fa cu a pa ro a co khawh. Sihmanhsehlaw arnak hmanh lomi nupi he hrinmi fa cu a pa ro conak nawl a ngei lo. Mi nih arnak hmanh lo fa an ti lai i minung hawi lakah thianchep deuh lomi in an hmuh caah a thlum-al kho lo. Cupinah arnak hmanh lomi nupi he cun kan chim cangmi Laiphung chunthah le bawilamnak vialte zong kha tuah khawh phung a si lo. Arnak dotla. Arnak hmanh i an hmanmi cu arla uat a si deuh rih lomi rel man hrawng khi a si. A hmul a nak dih cikcek lai. A hmur, a ke, a mit le a chuang te hna zong a himmi te a si lai i a zeizong hmanh ah soisel lomi te a si lai. Arnak hmanh ningcang. Arnak hmanh timi innchiat cu zan ah tuah phung a si. Cu innchiatnak ah sinum le a thuanpar pawl kha khumh phung a si lo. Nu nih khuamui hrawngah mi chawnh loin an va thanmi ti kha tizarh ti a si i kha ti kha hman a si. Mei zong a thar in an kaumi ṭek mei kha mei thiang ti a si. An hmanmi umkheng pawl cu hlanlio Lai inn chakchang le cingkun tawcung zawn i an thlaimi khothlaban, khokheng thiang kha hman a si. Tappi ah chuankhin a si ko. Rawl cu Irip hrawng ah a hmin i thlacam tiphul hnu ah ei a si. Favui ful kan ṭhumh thlak, banhah thlam kan ṭhumh thlak, khup le kha hmuah in kan nunter tiin cam a si. A thaizing arkhuan in thawh i a voihnihnak ei a si. Khuadei hlan ah limphung a si. Ṭhangthar kan fale pawl caah cun arnak hmanh hi sullam ngei lomi a lo ko lai nain hlanlio Laimi kan nunphung zong hi theih awk tlak ngaimi a si ko. Zinvok thah. Zinvok thah timi hi Laiphung chunthahnak ah a hramthawhnak bik a si i innchiat phung zong a si fawn. Hi zinvok thahnak hman ding i aa tlakmi vok cu a pa a si i a hmet lio tein zintla an ti i ṭha tein an zuat, an conghhramh khun. A cel a demi a zaafang te lawng a rangmi a si. A takpum dang zongah himbawmmi te a si lai. Kha vokte kha an zuat i sumhruk hrawng a si tikah hman a si. Midang vok kha cawkzau in lakhruak in hman phung a si lo. Zinvok thah hi a thluangthlam cemmi innchiat a si. Cucaah mizapi kha kawh cio an si i sazawh khawh a si. A caan hi February hrawng deuh a si tawn. Innchiat phun a si ahcun thlacam tiphul in zan ah tuah phung a si. Zinvok thah pa i a nifar pawl an lung a tluan lo buin vok kha thah phung a si lo. Kha a ungmi an lungtluan cikcek tiang an remh khawh hna hnu lawngah innchiat kha thawk a si. A cheu le bang cu arkhuan hrawngah an rem khawh hna. Saril sertu dingah pa ngakchia pawl cu an pawngkam inn ah ih a si i Vok an thah khawh cangka saril ser ah auhchom an si. Khua a sik i zan a si fawn tikah vok thau ril ser cu a rak har pah ko lai. Van awn in meifar an i van i tikhor ah ser a si i hawi nuam sul ahcun a har tuk cun theih a si lem lo. Zinvok thah ahhin a leng i a chuakmi sa a tam. Nifar sa hi a hrepset inn khat, a liangthluang inn khat an si. Kawi kha a sau ning tein a hrak an thler i hleh a si. Pucing caah a phui hleh a si fawn. Cucaah cheunga cheukhat cu a leng ah a kal kan ti ko lai. Mizapi nih zinglei he zanlei he ei a si. Zanlei ahcun chungkhat deuh pawl kha salu thlak an sawm hna. A lu thlak timi cu hlanlio Lai inn chakchang lu zawn, inn chiatnak zawnte ah a lu kha thlai in ei ṭinak a si. A lengkalmi sa a tam caah zinvok thah savo cu tinhrik tia in can a si. Kawm fang nganmi tia ti bantuk khin phawt a si. Cucaah a sa tlo deuh seh tiah buh kha cichi an hnuai tawn. Zinvok thah sazawh ah vuai ti a um bal lo. Inn chiat a si caah tihang ah tisik anhnah thlak phung a si lo. Thakbare zong thlak phung a si lo. Fang lawng thlak phung a si. Zinvok thah cu chunthah phunkhat ah rel a si caah hlasaknak le laamnak a um. Mah le miphun cio nih phunglam an ngei bantukin hlawndo hna cu khuang le sakitum phung a si lo an ti i laam zongah kawrawng, baroh an tum. Chunthah phunglam ning tein zinvok thahtu chung nih an i rin pinah an nifar pawl a hrepsattu le a liangthluangtu pawl, pucing le kawi ti pawl nih zu cu an rak i rin cio i nuam khun in an rak dingṭi hna. Kha caan ah khan cingla rualchan kawi le her i dawtnak fehternak caan a rak si ve. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Australia ram ah Laimi pawl khuasak an rak thawk ning. Mi hmasa hna. Australia ram ah Laimi pawl khuasak hram an rak thawk hi 1969 kum in aa thawk tiah ti khawh a si men lai. Mi hmasa bik cu Falam khua ah a rak ummi Matupi nu, a min theih a si lo le a vapa a simi wireless operator a ṭuanmi Mirang pa Mr. Mo nih 1969 kum ah an rak pem khi hmasabik khua an rak sak a si. Matupi nu cu a vapa min put in Mrs. Mu tiah theih a rak si. Cu Mirang pa zong cu 1966 kum ah Ne Win nih vunrang Mirang vialte a ṭhawl dih hna nakin a si i kha Mirang pa Mr. Mu cu anmah Mirang nu ṭhit loin vunrang a si lomi Laimi nu kha a rak ṭhit caah England ram ah kir kho ti lo i Australia ram lei tu ah an rak pem kha a si ti a si. Cu hna nuva cu Australia ram Western Australia State a simi Perth khua ah an rak um. Cu hna nuva hnu ah Australia ram Perth khua ṭhiamṭhiam a rak ra i khua a sa vemi cu Mandalay University in BSc Physics in a awngmi Vunte Winte a si i anih nih 1974 kum ah a si. Hi pa hi a ṭhitmi a nupi lei pehtlainak in Perth khua ah phanh dawh a si. Cu hnu ah Perth khua lei in Laitlang lei in a rak pem vemi cu Matupi Township BS, BSPP Party Unit Chairman a rak ṭuan balmi Pu Zungdaw Yungdaw le a chungkhar an si i Matupi nu Mrs. Mu he aa rualchan pahmi an si rua. Pu Zungdaw te chungkhar cu 1991 or 1992 kum ah Perth khua an rak phan. Mah hna hnu ah Australia a rak phanmi hna cu Halkha khua State Cooperative Office ah rian a rak ṭuan balmi le Baibal sianginn kai ah a rak rami Pu Cin Daw Dal 1993 le Nuam Tiha 1995 hna an si. Cu hna lengah 1998 kum i a rak phan vemi cu Thailand Bangkok khua in Pu Ngun Hup Vung, Thangzang khuami le Pu Ceu Lian Mang, atu ahcun Renni Mang Halkha khuami an rak si. Mah hna hnu ah Tidim leimi engineer a simi ralbawi Major Mang Za Hmung le a nupi sibawi le Halkha SHS headmaster a rak ṭuan balmi Pu Mang Za Sawn hna an si. Annih hna Australia ram an rak phanh hi a kum setset kan thei kho hna lo. An muihmel zong a chel caan lawnglawng ah hmuh le ton khawh an si. Mah hna hnu ah a rak phan vemi hna cu AD 2000 kum ah Australia ram ah tuahmi World Baptist Alliance Conference civui zawh in a rak rami Kalaram India in a phanmi hna Moses Thawng Nawn, Pu Biak Hleih Thang, Pu Nawl Iap, Pu Van Lal Piang, Pu Daniel Shang Lian, Pu Cung Hu Lian, Pu Tun Khan Pau, Pu Richard Chan Thang, Pu Nawl Peng, Pu Lian Tling, Pu Sang Hlei, Pu Biak Ding Liana, Pu Jafet Lian, Pi Irene Par, Leng Ni Bor, Pu Tun Siang Mung le Pu Peng Thang. Anih cu Kawlram Rangoon ah a kir ṭhan i pastor a ṭuan cang. Hna pawl an si. Cu hna pawl cu Australia ram Victoria State, Melbourne khua ah umhmun an rak khuar ve. Kha civui zawh in a rak ra vemi min telh rih lomi zong an um kho men. Kha civui zawh in a rak ra vemi min telh rih lomi zong an um kho men. AD 2000 hnu ahcun 2000 kum thum le 2000 kum li thawk in ralzaam tiah theih lengmangmi refugee Laimi pawl kha India ram le Malaysia ram lei in Australia ram ah an hung lut thluahmah cang. Nihin ni tiang an rak lut thluahmah rih ko. Australia ram a phan ciami zong nih an chungkhar le an nupi, an fale le an chuahpi unau hna auh in rak luh thluahmah a si. Refugee dirhmun hmasa loin mah tein Australia ram a rak tlawng khomi mi tlawmte zong PR sok in a ummi zeimawzat an si ve. Ralzaam dirhmun in a rak lutmi pawl cu mah duhnak ah si lem loin acozah nih chiahhmun deuh ah um a si tawn caah WA, Western Australia State Perth ah cheukhat, New South Wales State ah cheukhat, National Capital City a simi Canberra ah cheukhat, Queensland State ah cheukhat, Tasmania State ah cheukhat, South Australia State ah cheukhat, mi tambik cu Victoria State, Melbourne ah cheukhat tiin ṭhenṭhek liangluang in khua an sa cio hna. Malaysia an rak um lio ah Laiholh pakhat te hmanh thiam ṭung lo, hrokhrol rumro in Lai min bak i bunh i UNHCR ah refugee in luh, Australia ram New South Wales State lei ah a rak lut vemi Kawl pahnih thum an um ve ti a si. Ram ngeitu Mirang hna hmai ah Chin ka si i ti ṭung, Chin holh le pakhat taktak hmanh an thiam ve lo tikah an ning a zak tuk rua i atu hi mi theih lonak Mirang hna lakah an um cang e an ti. Laimi nih Australia ram i khua an sak lonak hna cu Northern Territory, Darwin, Alice Spring te hna khua an si. Ziahtiah Darwin khua lei cu Kawlram khuati a ngei ko nain Aboriginals timi Australia ram kha kan hnulei kum 45,000 hrawng in a rak tlatu hna an umnak le Alice Spring khua hrawnghrang hna cu a linh tuk ah kumpi kumkhat chung zong ruah a sur lonak, vawlei zong a sen rumro in a sen i a linh tuknak hmun an si. Kinglang phunzakip, rul le kangkaraw pawl bel an um. Thothe hmanh nih a linh a celh lo ti a si. A cunglei pawl state le khua hna ah Laimi, Chinmi hei ti ko usih, pawl khua a sami hna cu Halkha, Thantlang, Falam, Tidim, Tonzang, Matupi le Mindat lei pawl deuh an si. Cu peng chung hna lak zong ahcun anmah le peng tlang in a dirmi biaknak lei he vawlei lei he an si hna i i ṭhenṭhek liangluang in khuasak le ṭhutto a si ko. Fimthiam cawnnak zong rak um setsat lo. Khua hmuh khawh lo, ramṭha le ramsang phanh tiang zongah lungfim khawh rih lo, holh lei le thiamnak lei ah chanbau tuk ruangah kha dirhmun kha kan phanh cio a si ko. Nain hmailei tufa chan ahcun kha bantuk lungput nautatnak vialte cu a hung tlau thluahmah te lai i Laimi Chinmi timi One Chin ah an rak dir kho ve te ko lai. a minung zat hi a cunglei ning hin i ṭhenṭhek liangluang in a ummi Chinmi, Laimi hna hi 2015 May thla lio ahhin kan zapi tein minung 6,000 in 7,000 kar kan si men lai tiah community mibu lei rian a ngeitu upa pakhat nih a ti. Mi tam bik cu Victoria State, Melbourne khua ah kan um i kan milu hi 4,000 in 5,000 kar si dawh a si. Khrihfabu pawl Chinmi, Laimi nih Australia ram an rak phanh hnu ah anmah kutchuah tein an rak dirh hmasa bikmi Khrihfabu cu Melbourne Chin Church MCC hi a rak si. Cu hnu ah Victorian Chin Baptist Church te hna le a dangdang pawl an si. Cheukhat Khrihfa cu Mirang hna biakinn ah an i pum. Cheukhat Khrihfa cu Mirang hna biakinn ah i pumh, cu hna zohkhenhnak in kum saupi tiang a ummi zong an um. Khrihfabu a min cu an i sak ko nain midang ṭangcung ah aa bekmi an si. Mah kutke, mah kutchuak in an dir kho lo. Atu 2015 tiang ahhin Australia ram ah Khrihfabu a zate 34 a um cang. Hmailei zongah an karh chap te lai. Ziah tiah Tedim kan unau pawl hi inn pahnih thum zong in Khrihfabu an dirh men ko. Cu lengah peng e tlang e tiin bu thar chuah le dirh zong kan Chin Lai pawl hi an huam ngaingai. A thiam zong an thiam fawn. Hi hna Khrihfabu 34 lakah a ngan bikmi cu Victorian Chin Baptist Church VCBC a si i chungtel 1,200 an um. Kumkhat budget hi ting riat a phan. Victoria State, Melbourne khua michuahlei ah a um i atu hi 5 million hrawnghrang dih in biakinn sak an i ot lio a si. CCCA, Laiholh, CACC holh, a hmang deuhmi Laimi pawl nih Chin Christian Council in Australia CCCA an dirh. Cu CCCA cu 2010 kum ah a si i Khrihfabu 17 an i tel. CCCA President Chairman kha 2015 kum hramthawk in full-time rianṭuantu ah an hman. An budget belte an ṭhawng tuk rih lo. Pathian le Bawi Jesuh ah pumkhat sinak kha hmanmi holh Pathian le Bawi Jesuh ah pumkhat sinak kha hmanmi holh i pakhahnak in a ṭuan saling a si. Vawlei lei mibu community pawl Victoria State, Melbourne khua ah an rak dirhmi Victoria Chin Community Association VCCA hi Chinmi, Laimi nih a hmasa bik an rak dirhmi vawlei lei i zohkhenh le pawlkomhnak bu a si. Chin National Day, Tho puai te hna le Mirang hna nih an tuahmi puai ah va i tel ve ti bantuk in an rak cawlcang. Nain 2005, 2006 le 2007 kum hrawng cun Chinmi Laimi kha Australia ram i a lutmi an rak tam chinchin ca le peng le tlang zakip in an rak lut cuahmah cang caah VCCA cu rian a ṭuan kho tuk ti lo. A ṭuan hngami zong a huap a kauh lengah a minung zong i ṭhenṭhek liangluang in umhmun khuar le khuasak a si tikah anmah le an umnak cio, an holh aa khahnak cio le an i naihniam ning cio in community mibu rianṭuannak kha an rak dirh cuahmah cio cang. Zeizat set a um cang belte cu theih khawh a si lo. Cu hna community organization mibu hna lakah a ngan bikmi bu cu Australian Chin Community Eastern Melbourne ACC EM a si i Melbourne khua nichuahlei ah a um. Chungtel minung 1,500 an si. Thi lo zohkhenh, lentecelhnak a phunphun tuah, Laimi ni sunglawi tuah, Lai cacawnnak ser le tuah te hna pawl kha aa hmuah chih i a ṭuan. Laimi ni sunglawi tuah, Lai cacawnnak ser le tuah te hna pawl kha aa hmuah chih i a ṭuan. Lai cacawnnak Lai cacawnnak kan ti tikah CACC Lai cacawnnak tu a si. 2007 kum ah rak dirhmi ACC bu nih hin Australia ram ah a pemmi kan Chin Lai pawl kan ca le kan holh, kan nunphung a tlau nakhnga lo CACC Lai cacawnnak hi tuah siseh law a ṭha hnga timi lungput a rak ngei. Cucaah 2009 kum thawkka ah Lai cacawnnak tuah dingin bia a rak khiah i CACC upa hna kha cawn hngami ca curriculum serpiak dingin a rak nawl hna. Cucaah Cu 2009 kum July thla dih ah cawn hngami ca cu CACC nih a rak ser i a rak kuat hna. ACC upa hna nih Victorian School of Language VSL timi cacawnnak lei acozah zung sangpi ah an rak chuahpi. VSL zungpi nih a chek a hlat dih cikcek hnu ah Chin Hakha ca Chin Hakha ca cu tangkhat in tanghra tiang 2010 kum hramthok in cawnnak nawl kan in pek hna tiah 2009 kum October thla ah ACC kha thawng a rak thanh. Cu thok cun atu nihin ni tiang Laica cawnnak cu Melbourne khua ah hmun hnih in tuah a si. Kum ruk chung cawn a si cang. ACC nih aa tinhchihmi cu tanghra tiang lawng a si lo. VCE Victorian Certificate of Education timi tang11 le tang12 tiang Laica cawnnak kha a si. Cucaah cu VCE cawn khawhnak cu aa zuam peng. A ṭuan lengmang i 2015 kum hramthok in VCE zong cu cawnnak nawl pek a si cang caah atu hi an cawn cuahmah cang. Hi ca cawnnak hi a cawnnak nawl pek lawnglawng a si lo. Acozah tu nih ṭuanvo a lak dih i tangka thazaang veizat he a ṭuan cuahmahmi a si. A fiangmi cu Australia ram acozah nih Laica tangkhat in tang12 tiang cawnnak kha amah ta ah aa lak i a kalpi cuahmah. Cu zong cu Australia ram um Laimi kan caah a si. Kawlram i Laica a dirhmun he cun aa dang tuk. Kawlram i Laica a dirhmun he cun aa dang tuk. 2015 kum ah cu Laica a cawng liomi siangngakchia cu tangkhat in tang11 tiang, tang12 cu 2016 ah cawn a si te lai. Atu tiang tang11 a cawngmi hna an rak awn tikah tang12 kha an peh te lai. An zate in 320 hrawng an si i tang11 a cawng liomi cu 40 an si. Biadonghnak Australia ram an i uk ning cu democracy ram a si i democracy dotlaknak hi 75% a si ti a si. Cu lio ah Kawlram a democracy venak cu 0.17% lawnglawng a si. An thil tining an thil tining a ṭha. Minung an i zohning a fek fawn. Fimnak an kawlhawl zungzal. Midang an upat hna i anmah le anmah zong limhang ngei in an um ve. Midang cungah dawtnak le zawnruahnak an ngei. An milu lakah 63% hi Khrihfa an si. Thil dik le thil hmaan an tanh. Lih, hrokhrol, fiar, ṭhatlonak phun zakip an umnak ram cu jail lawnglawng a si. Minung thihnak dan an pe lo. Sualnak a phunphun tuah zongah thonginn in an rak chuahmi zong i hrimh ṭhannak le i sersiam ṭhannak caan ṭha an pek hna. An bawmh hna. Hi bantuk ram ṭha le ram nuam chungah khua a sa vemi Laimi kan zatlang nun atu lio te hi pui cu a tling rih naisai lo. Nain kan fale kan tu le tuchin le fapar hna chan ahcun anmah Mirang hna an hnu zul le a dawi kho ding kan si ve te ko lai tiah ka ruah. Sermi thil hna hi zei he an si? Zungzal hnangamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah a kan fial? Zumtu nang le kei mi vialte kha man conak hnga daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le rumnak na thil ti khawhnak Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.